Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш скульпторӗ Владимир Нагорнов хӑйӗн кӑсӑк ӗҫӗсемпе ҫӗршывӗпех паллӑ. Автор нумай регионта скульптурӑсемпе палӑксем тӑвать. Вӑйлӑ ҫын, вӑйлӑ скульптор, и вӑл унӑн япалисене, унӑн произведенисене любой ҫӗртре лартма пулать, хоть Москвара, хоть Чӑвашсенче, хоть Францинче тенӗ пек ют ҫӗршывра та. Мӗншӗн чӑнах та питӗ пысӑк уровень ун. Скульпторӑн ӗҫӗсем Чӑвашра та самаях. Вӗсенчен чи палли «Анне монуменчӗ». 14 ҫул каялла лартнӑскер Чӑваш Енӗн символӗ пулса тӑчӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкарсем тата хулана килекен хӑнасем Константин Ивановӑн, Петӗр Хусанкайӑн палӑкӗсемпе киленеҫҫӗ. Ун алли витӗр тухнӑ чул палӑкӗсем чӗре те чунлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Ҫакӑ вара йӑлтах та авторӑн пуян тавра курӑмне, ӑсталӑхне кӑтартать. Владимир всего достиг. Владимир пурне те хӑй тӑрӑшнипе ҫитӗннӗ, вӑл ял ачи. Ӑна нихӑҫан та никам та пулӑшман. Каникулсенче хӑйне пурӑнмалӑх, вӗренмелӗх укҫа ӗҫлесе илетчӗ. Веҫех ман куҫ умӗнче пулчӗ. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ тивӗҫлӗ ҫын. Курав Мускаври национальноҫсен ҫуртӗнче утӑ уйӑхӗн 21-мӗшчен ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Владимир Корсаков.